Voyaggio in Croatio, unua parto. Dum mia adolescentezzo, mi logis con mia e patroi in urbeto in Norda Germanio. La patro de uno el MIA amicoi estis iunezza cae iomete RICHA. Mia amico racontis in plura iaroi che lia familio, liai gepatroi, lia fratino cae lii, pasigis la ferioin in la tiama Jugoslavio, pli exacte in la regiono de la urbo Rijeka, kio situas facte in Croatio. Do, in ses jaroi, ili veturis automobile de Norda Germanio al tiu laudire bela regiono, kio situas ie distanzo de circa 1200 kilometroi. Evidente, mi kai miai aliae amicoi qui neniam estis voyagintai for de germanio estis impressitai kai enviai En 1974, quar kiam mi estis du de gnau jaraja mi kai mia et zeno veturis an automobile pli malproximen de norda germanio dis grekio 2650 kilometroi do ni travitturis Jugoslavion lando quo existis gis 1991 Char nia celo est es Grecio ni ne havis tempon por visiti la visitindajo in de la regiono quo in ni travitturis excepte de la fama urbo Dubrovnik en suda Croatio Dum la lasta jaroi quam Croatio iam estis sendependa lando ni audis multe pri giai visitin d'ajoi, cae volis vetturi tien. Lodjante in Brasilo, ni fine accetes biletoen pur flugo al Europo in maio de 2020, cae ni detale planis nian voyagion. Tamen, ocazis la coronavirusa pandemio, cae ne eblis voyagi. En 2021, ni povis shangi la datoen de la flugoi, tien cae reien, cae electis de nove la monaton maio. Tamen, bedaurinde la pandemio dauris, cae la flugoi esis plia foie nuligitai. En 2022, la pandemio ancora o dauris, sed mal pli forte. En multae landoi la restrictoi pri eniro mal fortigis, cae do la internaziai voyagioi recomences. Pro tio, i planis fari nian voyagion fin fine en maio de citio iaro. Cae ni shangigis la datoen de la fluc biletoi accetitai en 2012. Tamen ancorau existis quelcae restrictoi. Dum la semainoi, antau la voyagio, ni esperis, che la pandemia situazio pli bonigiu au almeno ne remal pli bonigiu. Bon chance ni vidis i la comenzo de maio che tiui restrictoi estis nuligitai in Croatio. Tamen, char nia flugu facte ne iris al Croatio, sed al Munceno in Germanio, bedaurinde ni devis fare antau la voyaggio la multicostan pozoro teston. Por mi cae mia ezzino, cune, gi costis circo cent sestec dolaroen, cent quindicvint eroen, quiun ni tamen pagis vane, char nec in la Brasilia, nec in la Germana flucaveno one controles ciuni estis farintai la teston. De Muntceno, quia la flucaveno situas tre fort, tridec ses kilometroin de la urbo centro, cae de la cefa train stazio, proxime al cio ni dormis unu nocton in mal hotelo, ni vetturis in autobuso alla croata cef urbo Zagrebo. Ni estis electintai grandan conategan autobus companion, Flixbus, en cies comfortai busoi ni jam estis voyagintai antaue. La nau hora, proximum quincent quin kilometro in longa vetturo, parte tra la Alpoi, estis tre agrabla. La titolo de citio texto estas Voyaggio in Croatio. Ver dire, ni ne volis econi la tutan landon au plurain in parto in digi, sed nur la sudan marbordan regionum Dalmatio. Tamen ni estis decidintae visiti anco Zagrebon, cio situas in norda Croatio, proxime al Slovenio, car ni pensis cae pensas cae interesas ecconi la cef urbon de lando cion one travituras. Croatio estas malgranda lando, cun areo de cerco 56.000 quadrata kilometroi cae nur mal pli ol quin milionoi da enlogiantoi. Pri gia historio trovidjas jena mal longa, sed lausaine bona resumo in la esperanta versio de Wikipedia. En la naua jacento, ecte la duco Branimir, mem stara lando. Ecte naucent dudekvin, reg lando. La unua regio, Tomislav ecte mil parto de croat hungara reglando, sub hungara dinastio, sed croatio ciam egal raita al hungara parto de la stato. En la decvina iarcento, croation atacades turcoi, otomana stato. Post cent jaroi da defendae militoi, croatio ne successis defendi sian territorion octec procentoin conqueris turcoi. Ile conqueris anco pli ol duonon de Hungario. Ambo reglandoi acceptis in 1527 Austrian dynastion Habsburgo, char sole tiu povis helpi in defendu de la restinta territorio cae in eventuala liberigo de la jam perdita. In la venonta video, Mi daurigos la resumon trovitan en la esperanta Wikipedia.